Levraoueg istorel Pariz, graet ho peus ur weladenn heñchet da Yoann Denez, deomp d'o heul. Demat Alan. Mont a ra? Ya. Mont a ra? Ya, mont a ra. Ya. Neuze amañ emaomp e Hôtel Lamoignon? Hôtel Lamoignon, ya. Amañ e levraoueg istorel Pariz, e seurt maner kozh eus ar c'hwec'hvetvet kantved. Perc'henn gentañ ar savadur-mañ e oa Diane d'Angoulême eus Noblez uhel, Diane d'Angoulême oa merc'h ar roue Henri II, memes tra. Kenetra. Ya, ha dugez Angoulême. Ok. Ya. E se zo kaoz amañ a-us an nor hag amañ e welomp arouez, arouezioù a-douez ar chas Diane, peogwir e oa Diane e anv, a zo un savadur dreistordinal. Touiñ un tammig, memes Ya, ya, stouet un tammig, evel Tour Pise en Italia. Ya, evel Tour Pise, memes tra. Setu Alan, amañ emaomp e-barzh al levraoueg hag an tu-mañ a zo nevesoc'h. Ya, al lodenn-mañ zo bet savet e bloavezioù 60. Amañ e lidomp kantved deiz-ha-bloaz marv Guillaume Apollinaire. Ar barzh meur. Barzh meur. Amañ zo kazetennoù, levrioù, skeudennoù tro-dro un tudenn brudet-tre. Lizhiri am eus gwelet ivez a zo bet kaset gantañ da vare ar brezel amañ bet gwelet. Hag un dra dedennus-tre eo tokarn Guillaume Apollinaire, tokarn toullet gant un tarzh obus e-barzh ar brezel-bed kentañ. Hag lâret 'teus din n'eus ket kalz tra pe koulz lâret netra e brezhoneg amañ, met kavet 'teus un dra memes tra. Ah ya, ya, bez eus un dielloù diwar-benn ur barzh anvet Guillaume, Louis Guillaume, ur barzh ur Breizhad. Hein. Kavet 'm eus traoù e brezhoneg ivez. Ul lizher gant Pêr-Jakez Elias. Aze an ni zo vont da welout lizher Pêr-Jakez Elias bar da vurev, met a-raok e peus lâret din e oa un dra bennak all a oa dedennus bras da welout. A-raok ret eo deomp welout un dra dreistordinal, sal lenn al levraoueg istorel Pariz. Amañ n'eus ket ar gwir da gomz a vouezh uhel evel-just. Met kavet 'vez er sal-mañ treustoù livet a sav da vare Diane de France. Setu perak e weler an hevelep arouezioù ha war ar savadur, chas, oustilhoù evit ar chase hag all. Setu Alan, aze emañ barzhoneg Louis Guillaume, troet gant Pêr-Jakez Elias. Louis Guillaume a oa ur barzh breizhad hag a skrive e galleg. Ha Pêr-Jakez Elias a oa ur mignon dezhañ en deus skrivet un hommage e galleg met e felle dezhañ memes tra treiñ unan eus e barzhonegoù e brezhoneg. Bah, lennet vo marteze just ar penn kentañ. J'ai vu sortir de la mer des chevaux pétris d'écume, sans cavalier, sans fer, portant licol de Gouémont. Ha troet eo gant Pêr-Jakez Elias E-giz-mañ, gwelet am eus o tivourañ kezeg gwasket e c'houmm, hep marc'heg na houarn, gant goumoun na wakol. Ar pezh a lavare Pêr-Jakez Elias e oa Louis Guillaume daoust hag daoust dezhañ skrivañ e galleg e oa ur sonerezh brezhonek Ur lusk brezhonek e-barzh e barzhonegoù gallek. Gwelout a rit, amañ e Pariz ivez e vez kavet danvez Breizh ha danvez brezhoneg, a-drugarez da Alan ivez, a zo aet da furchal e-barzh an dielloù. Mann bet. Trugarez Alan evit an droiad-mañ, ur blijadur ebet. Ken ar c'hentañ? Ken ar c'hentañ?